Beres ma, beres ma. Di ginjang on do manontong, manontong. Dibuat ma bantal i, raja nami. Bantal i, asa unang patimbo. Alana adong do bantal i tu. Iya. Iya, memang bantal i tu. Ah, dibaen ma dasina i. Dibaen ma pakaian anak i, pakaian i. Tu ginjang do tong baenon, tong. Atau ma, diangkat ma. Satu, dua. Jalo hamu. Nunga di toru i. Iya. Dijou ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Di surgo do Tuhanta Jesus i na paluahon manisia i. Di surgo do Tuhanta Jesus i na paluahon manisia i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Jesus na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Jesus na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu. Banua ginjangMi ale Tuhan. Asa saluhut ulaon na mamungka sian na manogot on, unang manimpil sian Ho ale Tuhan. Alai ajaranMu jala paingotonMu ale Tuhan, asa tongtong marhite goarMu na badia ale Tuhan. Ulaon on ale Tuhan, ulaon adat Batak nami, saluhutna mardalan di bagasan asi ni roha dohot holong Tuhan. Hubuka hami ma ale Tuhan ulaon na on, holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Tumpahanna do langkangku, urupanna ahu manaon. Tumpahanna do langkangku, urupanna ahu manaon. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Hata ni Debata na laho mamungka ulaonta di bagasan manogot on, dienet ma i sian Psalmen bindu 116 ayat 15, songon on ma hata ni Debata: Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Hata ni Debata songon na mamungka ulaonta di bagasan manogot on, marhapatean ma i, arga do hamamate ni jolma di adopan ni Debata. I ma songon sada apul-apul tu saluhut keluarga na ditinggalhon ni amang na tahaholongi on. Nunga sonang ibana di lambung ni Tuhanta. Jala nunga las rohana mandapothon Tuhanta. Alai hata ni Debata, marsaringar ma tu saluhut keluarga. Asa tongtong ingot hamu, arga do hamamate ni jolma ni angka na niasianna. Tarlumobi hubereng di pinompar ni damang on, si Gomgom nang songon i angka tangis. Lungun rohana di na laho paborhathon ompuna. Nang songon i ho inang, diapuli Debata ma ho, margogo ma ho inang, di na laho tapataruhon annon damang na tahaholongi on. Dipungka Debata ma tu hamu saluhutna di manogot on, i ma apu-apu, asa tongtong Debata na mangapuli hamu, Debata na mangapus ilomuna. Alani do didokkon arga do jolma i, arga do hamamate i marhite asi ni roha ni Debata. Tung mansai balga do holongmu tu hami, ale Tuhan, marhite na dipungka Ho ulaon on, ale Tuhan. Saluhutna Tuhan holan asi ni roham. Pandonganion do pangurupion-Mu, ale Tuhan. Ho do, ale Tuhan, na mamasumasu ulaon on. Mulai sian na mamungka annon sahat tu na paujungkon, hupataruhon hami, ale Tuhan, damang na huhaholongi hami on tu inganan parsatongkinan i, ale Tuhan. Ale Amanami na di banua ginjang, marhite ulaon di bagasan manogot on, ale Tuhan, Ho ma na marsaringar, Ho ma na mandongani, Ho ma na mangajari, ale Tuhan. Asa unang adong nanggo saotik, ale Tuhan, manimbil marhite pangajarion-Mu, ale Tuhan. Asa tongtong ma, ale Tuhan, ulaon on mamboan dame, mamboan las ni roha. Jala ndang adong nanggo sada tinggal nanggo saotik, ale Tuhan, marhite ulaon adat Batak nami, ale Tuhan. Na pos do rohanami, ale Tuhan, saluhut angka keluarga, saluhut na mangkaholongi damang nami on, ale Tuhan, nang songon i keluarga na ditinggalhon ni damang on, ale Tuhan. Urupanmu, dongananmu nasida. Badia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tohi tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Tong kami suriamu, lama di bibir nami, parsamotan ni lain tulisan. Jadi tadi mau dia pada pambahenan senang tulang nami sama sultan. Debata ma na mamasu-masu hamu, lama satu ni. Situ dia situ. Jadi, untuk ini penasaran ma di berapa di situ, Bang? Atau basis topik. Di hamu amang raja, dohot di hamu inang soripada. Di partingkian parmampuon ni damang on. Pansalimutu ni hamu rohangku. Laho mangkatahon alai ndang boi. Ingkon do hutuhuk jala huporsan. Di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Tulang nami, bona ni ari nami saluhutna, angka hulahula nami na adong. Dongan sahuta nami na adong di bagas on, di bagasan tingki on. Raja nami, mauliate ma sahat hami jumolo tu hamu. Ala rea do rohamu mangihuthon gokhon nami di parmonding ni beremu tulang. Ro hamu mandok mangadop bohimu tu hami. Di sadari on pe tulang, raja nami, hupasahat hami ma angka hata na uli na denggan tu hamuna di bagasan tingki on. Mauliate ma di roha nami tu hamuna angka raja nami tulang, songon i saluhutna hulahula nami na adong di antaran di bagasan bagas on. Songon i ma hata huboasi sian hami paidua ni hasuhuton. Mauliate. Bagi mata itu seperti itu. Songon i ma rohangku, Ama. Songon i rohangku, Ama. Mauli. Dari Raja Horas. Mari kita.